Diphu Municipal Board angkang Ward number 9 Mirlangso arong atovar Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen kaselam kepangchengpi ajok rat atum ning arong chipisi CEM aphan ning aklong pen akiru pajirpon. Monit atum kedam kevangji aphan ke tovar kenangsot. Athe tovar jongsi ave pulote choklem chodam pen danglok keso kun-e lapen school lo kacharli osomar atum aphan katora thepe. Non akai lake tovar henlo chethe arilo pule pudet ta henone. Laso ajoine Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen Mirlangso arong rat atum aphan kacheleng anat akesung chinidunsi Assam Survey pen pangchengponsi Taralangso Nothengpi ahem keleng thor an tovar kaselam pangchengpi. Tovar kaselam kepangchengpi ajok Mirlangso arong pen danglok adung arai kedo arong arat atum ning aklong pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan akiru pajirpon. Labangso itum Mirlangso arong pen isi ning arong chepaklangji aphansi nelitum pini labangso asapso itum chingvai soi soi amei kedo. Lasi ning arong lamthe lason lo je nelitum labangso ho ladak Assam Survey along pen non ladak an Nothengpi Tinili an nelitum akehai hala CEM sir laso tovar nangkevanpi pusi nelitum ningje parongji pusi nelitum pini chingvai. Lasi kechengsi neli alangliphan chorong atum ason lo je nelitum hau aphrang pen sami dak hedi hala aphrang 15 bosor ASG sorkar ta chenglo, ha sitame pudun lo longle aso tovar alam lapen ko Congress sorkar tame 15 bosor dolo, halaso sitame itum anuttin aphan tame pudun lo, kethe keding pen chenglo, angton si MP MLA chenglok pudun lo, halaso Congress sorkar hur Biren Singh Engti damdan an chimadu lo. Lasi labangso arong na anta ma halaso pen chenglo anta avepinlang. Lasi non BJP sorkar te non BJP sorkar abang pen CEM alangli Tuliram Ronghang CEM chodet pen alangli keklem kedam ko-an ne kechepaduk lo. Lasi ladak tame alangli aphrang pen tame mathalo nelitum aphan nelitum dak kave ongsi. Mirlangso arong lake kedamtang ningkan 1979 aningkan sengponlo. Sitame penang an rat chari asong Karbi Anglong along nangcharidet aphi ta mesen kacheleng atovar nangpiponpedetlo. Laso ajok so-arlo keso ahut seta charchongponsi se kachelang ahem kepon nang ta aphong dopiklo. Anparta penang an atum se kelang ahem kele tongthekthe pen apran kedam nang atum ta dolo. Bonta pini arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kedo pen ajok nelitum arong aphan nangkangjinso pen bangso tovar nangkeselampi ajok nelitum Mirlangso arong rat atum alangliphan ning aklong pen suri suri akero pilo pusi pherangke atum athengno ningjepon. Ane kejapon CEM sir nangliphan choropiklo, nelitum Mirlangso arat atum aphan lapuson kathe-angdang atovar nangkevanpi apot nangliphan chorolo sir. Lasi nelitum Mirlangso asor nelitum labangso akar-i nelitum pini kelongthu lake komat pensi longlo ma pute nangli ahin pensi longlo lapen nangli Karbi Anglong arat aphan lapu-an atok ano tovar pen danglok lang pen danglok kapele thek ason nangthaksi nelitum Mirlangso arat aphan sitame lapuson nangkapele bithek apot nangliphan choropiklo sir. Lapen nelitum lapusonsi kevangjilang an tame nangli kopisi keklemji akam ma nelitum Mirlangso arat do-an ke nangliphan keklemdunji aphansi nelitum kaike name kengkam chejardinglo. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.